Bruno Jasieński, but w butonierce, Lili nudzi się. Na kuszetce przykrytej skórą jaguara słomiono włosa Lili z oczami fiołkowo-czarnymi jak Chinka, zwinięta w kłębek czyta meterlinka, cedząc przez białe zęby srebrny dym cygara. U jej nóg, na szerokiej, śniegopłatej kozie, olbrzymi ryżobiały Saint Bernard. Napoleon w wyczekującej pozie drzemie. Leniwa czychająca cisza popołudnia. Książka z szelestem upada na ziemię. Lili ziewa jak kot. Przeciąga się długo, żmudnie, siada, miniaturowe stopy opierająco psa. Jest interesująco blada o ustach barwy karminowej szminki. Może trochę zaszczupła w ramionach, ma drobne dziecinne plecy i długie linijne nogi dziewczynki lubieżnie miękkiej modelacji ropsa. Siedzi zapatrzona w okno. Za oknem deszcz pada. Drzewa mokną. Jesień. Ludzie chodzą w karoszach po błocie. Lili jest zimno. Ściąga z oparcia czarny szal fokowy i otula się nim po szyję. Jest jak małe dzikie kocie. Miękkie, drapieżne, niczyje. W salonie na zegarze wolno bije druga. W klatce nad drzwiami walcząc ze snem... Wielka zielona papuga krzyczy swoje wieczne – Żewłem! Napoleon macha ogonem, łasi się, podaje łapę. Lili głaszcze go miękko z odwróconą głową. Nagle pies ze skowytem odskoczył dwa łokcie i wtulił się w kąt za kanapę. Lili śmieje się krótko, nerwowo, oglądając pod światło różowe paznokcie. Zaciąga się cygarem, dymi, chłoszcze szpicrutą swoje boskie uda. Dym sączy się. Znika. Wije się jak szeroka popielata smuga, aż układa się w górze literami nuda. Cicho. Zegar cyka, krzyczy papuga. Lili zdaje się nagle, że jej pokój ziewa. U jej nóg, w fałdach spływających tkanin, szeregiem kart otwartych ziewał Siewierianin. Pod ścianą z płytkiej, wymoszczonej niszy pianino szczerzyło zęby swych klawiszy. W wazach ziewały kwiaty senne jak zatrute. Lili wstaje. Mnie w ręku szpicrute. Tremo odbija ją mętnie podchodzi do okna. Za okna firanką różową pochmurny dzień jesienny nudził się deszczowo, paszczami bram ziewały senne kamienice. Milczy. Psa, co się powlókł za nią potrąciła nogą. Patrzy długo na ulicę, ulica pusta jakby ludzie wymarli. Nikogo. dzwoni. W drzwiach staje czarny, glansowany Charlie. Chwila, oczekiwanie, za oknem deszcz leje. Podać mi auto, pojadę w aleje.